Нэщӏыр шэфэӏэти хъуну, и шэфэӏэтри ӏахыну. Шафигь мушэффэгь жаӏэ. Лӏо абы къикӏыр. Къурӏэнымрэ нэщӏымрэ къемэт махуэм шэфэӏэт цӏыхум къыхуэхъужынущ. Къурӏэныр къэувынурэ, Я Рэбби, сэ мыр жэщкӏэ сымыгъэжейуэ езгъэджащ, жиӏэнущ. Мыбы шэфэӏэт сыхуэгъэхъу, жиӏэнурэ и шэфэӏэтыр къабыл ящӏынущ. Нэщӏым, Я Рэбби, сэ мыр махуэкӏэ сымыгъашхэу сӏыгъащи, шэфэӏэт сыхуэгъэхъу, жиӏэнурэ и шэфэӏэтри ӏахынущ. Абы къикӏыр нэщӏри Къурӏэнри къэпсэлъэнура? Ахэр мыпсалъэу ауэдэ дэ дызэрегупсысыр ара? Ауэ цӏыхур къэзыгъэпсэлъам адрейхэри къигъэпсэлъэфынуа? Къемэт махуэми нэгъуэщӏ зыгуэру зэрыщытыну зэхэтыкӏыр аращи, ар ауэдэ дыдэу къыбгурыӏуэн хуей.